Abi kayıttayım. Abi. Sus ya. Bak Mehmet Ali orası sen oraya doğru değil mi gidin? Bak ilerler. Aç biraz aç. Sedyeyi alır. Bozmayla komutanım. Şehir polis merkezine intikal edeceğiz. Herkes anlaşır, takip etsin. 18 Tata görevlerimizi aldık efendim. Şuradan çıkarsan daha da çıkarsın. Orası düşer mi? Kayıyor. Efendim. Yok gelmedi. Niye gelmedi? Mesut ben geleceğim. Uğur abi var mı yapmak? Yok abi. Aynen. Bir de başımı geçiyor acaba. Nasıl? Bravo. Radyo olmuş söylediler. Yok yok. Sağdan da gel. Hadi aç. Hadi aç. Yol açın. Kolay yönleneceğiz. Ben çıktım o şeyden, o tarafından aldım. Geçmeyelim hocam. Bekleyin. Geçmeyelim hocam. Siz gitmeyin abi, sedyeyi götürün. Baş içeri dönün. Sağa Sedyeye gitsin. İpe dikkat edin, ipe. Beyler bastırmayın şu ipi çıkaralım. İpi çıkaralım. İpi kesin gençler. Uğur abi. Tamam şu kalabalığı atalım. Emre abiye geçelim. İpin boşluğu burada. Ver buradan. Açalım biraz açalım. Biraz açalım. Şu itfaiyenin ipi. Bunu bir toplayın. Abi ver toplayayım ben buradan ucunu götüreyim. Abi kapatın. Şöyle bir an önce aşağı var. Sağlıkçı var mı? Sağlıkçı. Boşlar mı? Bayan kadın sağlıkçı. Boş olacak. Kadın sağlıkçı var mı? Abi sağlıkçı nereden bir yaralım mı? Yok kadın. Ya o dururlar genç çekti ya.
Abi kapat kapıları. Getirsinler hadi. İpi topla itfaiye. Arkadaşlar bir ipe bir müsaade edelim.